Ачуна шкула кайма хатӗрле. Кӑранташ-тетрадь сутакан лавкка акцийӗ мар ку. Суд приставӗсем ҫакӑн пек чӗнӳпе тухнӑ. Алиментсене вӑхӑтра тӳлемен ашшӗ-амӑшне хӑйсен тивӗҫӗ пирки аса илтересшӗн вӗсем. Хӑйсен тивӗҫӗ пирки маннӑ ашшӗ-амӑшне приставсем тӗрлӗ мелпе витӗм кӳме тӑрӑшаҫҫӗ. Килсерен ҫӳресе кун пирки аса илтерсе тӑраҫҫӗ е пурлӑха арестлеҫҫӗ. Пӗлӳ кунӗ умӗн вара пурне те пӗрле пуҫтарса пачӑшкӑ сӑмахӗпе ӳкӗте кӗртме тӑрӑшрӗҫ. Вӑл хӗрарӑмпа арҫын хутшӑнӑвӗ ачасене витӗм кӳмелле маррине ӑнлантарма тӑрӑшрӗ, пӗчӗкскерсене шеллеме ыйтрӗ. Шел те, паян республикӑра пин-пин ашшӗ-амӑшӗ ачисене алимент тӳлемест. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗрин тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Приставсен аллинче паян 9000 ӗҫ, урӑхла каласан, 9000 ачана ашшӗ е амӑшӗ пулӑшас шутлӑ мар. Пачӑшкӑ сӑмахӗ витӗм кӳни кӑна вӑхӑт ҫеҫ кӑтартӗ. Анчах текех ӗҫ ҫук, ҫавӑнпа тӳлейместӗп тесе сӑлтавлама май килмӗ. Пурне те вакансисен списокне пачӗҫ.